Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadurrul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa bi ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah, dan insya Allah semua kita yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, itu menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Malam ini saya pakai bahasa Bugis saja, kok. Oh iya. Atau bahasa Makassar? Oh, Bugis. Oh iya. Campur-campur bawas. Iya. Yang kami hormati, yang kami muliakan para anggota Dewan Terhormat DPRD Provinsi Sulawesi Selatan. Mohon maaf, Pak, saya tidak bisa sebutkan nama sidi per sidi. Intinya, satu per satu maksudnya. Ya. Mudah-mudahan insya Allah sehat-sehat selalu. Amin. Kami hormati yang kami muliakan, saya belakangi, sehat-sehat selalu. Nigapi? Bagaimana, Dek? Baik, Bapak Ibu yang hadir pada malam ini, insya Allah saya tidak bisa sebutkan ki namata sidi per sidi. Mudah-mudahan insya Allah semua kita yang hadir ini senantiasa dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil. Tasukkuru nasaba tania ri lemmana lori pammasena alena, keluargata, silessuretta, bestitta, Bunda Hajjah Kartini Lolo, S.Pd.I. Iya. Beliau ini, Pak Ibu, saya bersaksi bahwa beliau adalah orang baik. Insya Allah, mudah-mudahan kebaikan beliau senantiasa nalolongeng pappaolana pole ri Puang Allah Ta'ala. Amin ya Rabbal. Bahkan baju yang saya pakai malam ini, Pak Ibu, itu baju dari beliau. Ri wettunna pengajian tauwe okko Buttu Sawe de, nangngarang mopi. Bahkan jilbab-jilbab yang dipakai sama besti-besti ini, iya. Nasaba iyaro Bunda Hajjah Kartini Lolo, Pak Ibu, setiap pengajian di Jompanoang mesti engka door prize. Iya. Iya. Tuli nabbagiang-bagiang matu tau sogi na malamo. Iya. Engka toji tu tau sogi, ikiri gallang pa jambatan. Ya, cippe. Ya, pokoknya beliau selalu mempersiapkan door prize. Bahkan terakhir saya bertemu dengan beliau di acara maulid di Maroni. Ya, situ saya terakhir berjabat tangan dengan beliau. Beliau mohon maaf ke saya, "Ustaz, bestiku, saya tidak bisa temani ki sampai akhir acara nasaba de kulle tudang mita." Karena iya, sehat-sehat ki, Bunda. Masya Allah. Di situ saya terakhir ketemu dengan beliau. Mudah-mudahan, insya Allah, beliau diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Diluaskan kuburannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mancaji kasi kuburu'na raudatun min riyadil jannah, taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi baik, pada malam ini kita bersyukur. Nasaba nalemopi adisingeng Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Allah berikan kita sehat, Allah berikan kita kesempatan. Padahal kita yang ada di luar sana, Pak Ibu, elengi adisingeng, Jadi berikan sehat oleh Allah, tapi tidak diberikan kesempatan oleh Allah. Sebaliknya, mereka ada yang diberikan kesempatan oleh Allah, tapi tidak diberikan kesehatan oleh Allah. Wedding jaji kasi. Iya. Melo ilo mattasiah iwenniwi, tapi dia tidak diberikan kesehatan oleh Allah. Bersyukur kita kepada Allah, Allah berikan sehat, Allah berikan kesempatan. Tapi siare-are to silessureng salatta tu saliweng pae. Sehat, badannya sehat, degaga ganggui, diberikan kesempatan luang oleh Allah. Tapi malam ini de yalengngi nikmat pada-padanna nikmat nalekki Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? Nikmat hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Pak Ibu, Odesti, iya minatu ampai maringeng ya je tetap pajokka lo konrangnge Bunda, nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Sekiranya bukan karena hidayah, natalebbirengngi monro ko bolata menontong di akademi de. Iya, apalagi top 10 nih. Iya. Engka toje televisiku engka manae. Asagamai idi mi punna televisi je. Iya, tapi intinya Andi Syakira masih ada di, tadukung. Iya mina ampai maringeng ya je, tetap pajukka lo konrangnge nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Iya. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Tuhan, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, hidayah pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala yang niwe Pak Ibu, mannennungengngi sampai qul yatawaffakum malakul maut, sampai malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita. Amin ya rabbal. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja na to maitta. Intinya tabe. Hah? Baca di doa ya. Iya. Setengahna asera to pajana de, insyaallah. Iya, 8.30. Melo-elo Makassar. Oh, eh? Oh, melo kiamat ni? Oh, mate ni. Bahasanya kalau melo ni rewa. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Maka dari Allah Ta'ala, Pak Ibu, aina ma takunu yudrikkumul maut. Kemanapun engkau berada, kata Allah, yudrikkumul maut. Kematian akan senantiasa mengikutimu. Jadi, daumu tu taillau itu mate, Besti. Oh, Besti. Daumu taillau itu mate. Iya. Aja na taillau ya mateangnge. Di, Bunda, di. Iya. Aja na taillau ya mateangnge, pa biasa tu begitu ini, ya, ko masussa-sussa ni pakkalinoangnge, biasa ni masuk ada-ada. Ya, ko makkuni sussa, udah ira mani matewe. Biasa ki. Biasa ki. Ah, iya, mengaku nak masiga. Tabe, Bunda Besti, naciangngi agamata. Iya deh. Makkeda Puang Allah Ta'ala, aja namuillau ya mateangnge, nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walau kuntum fi burujin musyayyadah," namutu kegro melo makkalicubbu, yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikutimu. Napagurumi agamata, napaguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko masussa-sussa pakkalinoangnge, angkat mohon tangan kita kepada Allah, mohon kepada Allah, "Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li." Eh, Puang, iya ko maega deceng napapole iye atuo-tuongnge, tapatuoka, "Wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li." Tapi nayakia iya ko maega deceng napapole amateangnge, Puang, tabehe idi mani. Ya. Iyanaro napaguruangngi agamata. Tapalani? Oh, malam. Jadi, ulangi si. Aja na ulangi Bunda Lucy, aja na ulangi, Pak. Insya Allah, alhamdulillah malam ini acara takziahnya Bunda Hajjah Kartini Lolo, insya Allah didokumentasikan oleh channel YouTube. Nama channel YouTube-nya Nukman Besti. Masya Allah. Iya. Biasa ki menonton YouTube, Pak? Oh iya. Jangan lupa like, comment, and share. Iya. Dan subscribe. Subscribe. Iya. Jadi aja nani pakuling. Intinya kita buka-buka saja YouTube, ketik Nukman Besti. Insya Allah. Iya. Takziah kita pada malam ini kita bisa saksikan. Insya Allah besok kita upload di YouTube. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja kita pandang enteng kematian. Tasagamai aleta, tatajang, malasa, napaki mate. Oh, no, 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 no. Tasagamai makkada tomatoae mate, Pak? Tidak. Bennengngi tu malasae mate, mate manenni te ko rumah sakit. Betul? Bennengngi tomatoae mate. Iya, Pak. Bennengngi tomatoae mate, Pak Ibu. Tomatoae. Tapi ternyata bukan yang sakit yang meninggal, tania tu tomatoae mate. Siapa yang meninggal, kata Allah? Wa likulli ummatin ajal. Makkeda Puang Allah Ta'ala, setiap manusia itu ada batas yang saya sudah kasih, kata Allah. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapini batas pura kupattentuangngi, naseng Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur. Makkonie alena tomatoatta silessuretta Bunda Hajjah Kartini Lolo. Nadapini batas pura pattentuangngi okko Puang Allah Ta'ala. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Kalau kita tamu pole Pakistan. Ya. Oh iya. Oke, baik. Jadi, tania to malasae mate, tania to matoae mate. Iya matewe, iya nadapi ajalenna. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Iya ko nadapi na ajal pura pattentu Puang Allah Ta'ala, pada-pada iya nolai alena tomatoatta silessuretta Bunda Hajjah Kartini Lolo. Namu pekkogi batena mappoji lakkainna. Namu to pekkogi batena mappoji anakna. Iya. Tapi nadapini batas pura napattentui Puang Allah Ta'ala, maka tidak bisa dimajukan dan tidak bisa diundurkan, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Makkoro matoniro pura napututu Puang Allah Ta'ala lokko ri alena. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, ketika kita berbicara kematian, Pak Ibu, tapi kematian itu tidak menjadi masalah. Oh, Besti, mati itu tidak menjadi masalah. Kita ikhlas atau tidak ikhlas, melo kiga, riacea kiga, sogi kiga, yarega kasi-asi kiga, maloppo kiga, yarega dattulu kiga. Tase masa dattulu? Iya, itu. Iya. Yang namanya kematian adalah satu hal yang pasti. Kematian tidaklah menjadi masalah. Yang jadi masalah tadi, purani ga ipassadia aleta menuju kematian itu. Inilah yang jadi masalah. Ternyata kita hadir pada malam ini, Pak Ibu, itu adalah merupakan bekal untuk menuju kematian. Mappadangka, Ustaz? Wedding jaji, Pak Ibu. Jokka-jokkana ajeta lokkoiwe, inilah yang menjadikan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Iya. Semua yang ada di sekeliling kita malam ini, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jangankan kita dengarkan nasihat agama, tudang-tudangi lagi iwenniewe, makkedai Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu, yako engka moi maringkalinga nasihat agama, padai appalanna yako massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Masya Allah, eganna tu appalanna, Bunda. Semakin banyak kebaikan yang kita lakukan di dunia, maka akan semakin banyak yang menjadi saksi nanti kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan," barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di satu tempat niatna melo ilo mattuntu paddissengeng. Niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, Makkedai Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka dia sedang melangkahkan kakinya ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, yang jadi masalah bukanlah kematian, tapi yang jadi masalah purani dipassadia alewe menuju kematian. Tabe, mapparingerrang lokko ri wijanna almarhumah Bunda Hajjah Kartini dolo. Tabe. Mboi tu anakna. Oh iya, tabe, anakna Ibu Haji. Engka tu dua natajeng alena tomatoatta. Ya. Di alam kubur malam ini beliau menunggu dua. Yang pertama yang beliau tunggu adalah doa. Tania doi. Iya. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Eh, Puang, addampengi kasi dosana dua pajajiakku, Puang. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosanya ibundaku, ya Rabb. Luaskan kuburannya, ya Rabb. Sayangi dia, ya Rabb. Hindarkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Luaskan kuburannya, ya Allah. Maka di setiap itu pula Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Makanya tabe, Pak Ibu, bukan cuman tania makkeda wijanna bawang almarhumah, kanja toje seddi pellai. Sekarang lo kenro je ronnai kipas e. Iya, nasola muka seddi kipas e, mappa turu-turu pusaku. Ya. Benar, benar, iya. Kan jadi cak-cak ini saja. Ya, jadi tabe, wijanna almarhumah, ya, doakan ki. Sebab yang dia tunggu beliau di alam kuburnya adalah doa. Makanya tadi Bunda Resti tadi dia nak tahu itu kurus semangat mana. Ya. Tunggu minang dalam aja Om Besti ceramah. Maka makin panada kalau sudah ini. Insya Allah. Tadi di anakta Bunda tadi di tapas sekolah agama anakta Bunda tapas tanah ke pesantren anakta. Nasaba magi, iya tu anakta Bunda, iya tu anakta Pak, mate pitu wijaya nappa paja melo doang itu mapanna. Betul? Makkutana ki jolo ko tomatoa de. Tuli tello doang mo tomatoa temu. Tello doang mo. Macoani wijae, de nangka napaja melo doang. Bahkan mate pi siddi wija, nappa paja melo doang tomatoa. Makanya tabe Pak Ibu e, tadidi anakta, tadidi anakta. Aja tatajani silessuretta melo doang sampai mati, tidak. Iya. Tatanai ni gare aleta. Iya. Bahkan iya pa naingerrangi biasa silessurengnge, iya pa naillau doangengngi satu kali dalam satu tahun. Iyaro lagi ko puraki mallep. Iya. Pura pi tae malleppa loki okko kuburu'na nappa singerrangi, Puang, madepoi kasi dosana kasi silessurekku. Iya, fulan bin fulan, fulana binti fulan. Iya. Satu kali dalam satu tahun, Pak. Iya. Silessuretta i. Oh, mesti. Aja tatajengi silessuretta millau doang sampai mati. Iya. Aja to tatajengi lakkaitta millau doang sampai mati, oh, tidak. Iya. Iya. Aja tatajengi lakkaitta millau doang sampai mati, tidak. Apalagi ko malolo mopi. Na iyaro ranewe 70 tahun mai wedding mopa. Jadi tabe Pak Ibu. Engka gaga de nawedding gessa selain benena pa urane. Makanya tabe. Iya. Tadidi anakta, nasaba iya mitu anakta wedding millau doangekki. Mate pitu wijai nappa paja millau doang. Tapassikola agama. Ustaz, iyaro kasi anakku, Ustaz. Kusuro kasi lo mangaji, Ustaz. Wih, lo mi kasi mannange-nange, Ustaz. Lo mi kasi makkalajang, Ustaz. Engka jaro kasi pappatarang ati, kasi wedding yalengngi. Iya. Tapi Bunda, iya naita bawang riwayat. Di ada dua surah, kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang selalu membacakan ini kepada anaknya, maka insya Allah apapun yang dicita-citakan anak itu akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yang pertama adalah surah Al-Qadar. Tapala manemo apa surah Al-Qadar? Tapala mo? Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Lattu cappa'na. Iya. Tapi aja tosi to bibaja nata aja miro tapau inna anzalnahu lattu cappa'na pasuna tapasukku. Yang kedua, bacakan ki surah Al-Kautsar. Di Inna a'taina. Kapan kita bacakan, Ustaz? Setiap pagi, tabe, takatenni ulunna anakta. Oh, besti. Katenni ulunna anakta, ulunna anakta, takatenni. Nih, setiap pagi katenniwi ulunna anakta, nappa tabacakan dua surah ini. Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang selalu membacakan ini kepada anaknya, insya Allah, apapun yang dicita-citakan anak itu akan dijabah Allah, kemudian akan dilembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maringkalinga ada-ada tomatoa. Iya, natabawa rewa pun. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, iya natajangngi alena almarhumah Hajjah Kartini Lolo tabe adalah sedekah, passidekah. Iya. Perkara sedekah, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, adalah perintah Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum." Infakkanlah, sedekahkanlah apa yang Aku pernah berikan kepadamu, kata Allah. Iya. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, sebelum engkau mati, assidekka memeng nakko." Iya. Karena kata Allah, engkau akan menyesal nanti ketika engkau berada di alam kuburmu. Bahkan kata Allah, orang yang bersedekah saja menyesal di hadapan Allah, apalagi tau upakolingi, tau massidekkai lagi masessekale, apalagi tau sekki. Apa kata orang yang bersedekah di alam kuburnya? Fayaqulu, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib." Eh, Puang, patuoka kasi Puang, cinampa Puang. Hidupkan saja, ya Allah, hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Meloko maga?" "Fa asaddaq," nappaka melo massidekka, Puang. Sikua ettana we kasi. De nangka ku massidekka, ya Allah, ka masigie iyaro lagi duitta 200 mi kubawa kasi, Puang. Palisuka, Puang, palisuka, palisuka. Makkedai malaika'e, "Engkau tidak akan dikembalikan lagi, tapi bertanggung jawablah apa yang engkau pernah perbuat di dunia." Makanya tadi, Pak Ibu, sebelum penyesalan itu datang, ketika kita berbicara perkara sedekah, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sebelum engkau meninggal dunia, assidekka memang." Iya. Sidekka memang. Nasaba magi, penyesalan akan muncul. Kenapa orang yang meninggal dunia di alam kuburnya meminta kepada Allah untuk dihidupkan sebentar saja, nasaba melo massidekka? Ternyata pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Nappa naki masessekale we. Ega pagaji pale ko yalengi bantuan masyarakat ya ko Penrang, wi, mapa na 100 juta kasi walengi. Oh, lo walengi 1 miliar. Di pada nasessekale ki matu tu, Bu. Nasessekale ki. Makanya tadrop maneng yang garatta lo Penrang. Nanti kita akan menyesal, ya Allah. Ega pagaji pale appalanna dui 5000 e. Ega pagaji pale appalanna dui monyo e, Puang. Eh, Puang. Nappa ki masessekale, Pak. Nih. Makanya kalau ki masigi ya, yang tadinya 2000 tapaenre-enre mui 3000. Ya, 5000. Oh, alhamdulillah. Tapaenre mui 5000. Nah, itu na jetu di umma selleng ya, ko melo ki lo masigi itu dipile, di kami nak bicu e. Di pada. De kana ko, Bunda. Ipilei dui kaminang biccu e, engka seddi biccu ipilei si kaminang maja e tappana e makkaluju. Dui bonyo. Iya. Baik. Tabe, tabe, Bunda, kira-kira melo ka makkutana ni, terakhir ni, melo ka makkutana. Kira-kira ko engka duita 100.000, engka to duita 50.000. Engka to duita 20.000, takkacillai duita sebbu ko kantotta. Lalo celengangnge ko yolota. Melo ka makkutana, kira-kira di kigai ta pertama. Ya. Ya, di kigai. Jujur naki, jujur, jujur. Iya, 2000, Ustaz. Iya, si, si. Iya. Jujur ki, jujur ki. Ah, 2000. Iya, romo kili ya. Ini. Ya. 20. Iya. Ya bawang aja. Ini, Pak. Iya, 2000. Nakka jari apa? 2000, Sas. Iya, 2000. Pangka-pangkai. 2000. Wah, kira-kira ko Pak Dewang. Tidak mungkin rasa masiri. Pasti dicella alena Pak Dewang. Iya. Masya Allah. 2000, Ustaz. Nasaba iya ko doi 100 e melo ipattama ko celanangnge, mappotta pakitai lewa. Dengan apa? Dengan apa? Tu laleng more nama-nama mate nakae. Isuro yoko benena makkamaja lampu. Oh, Pak, loki kupaja lampu e, icabui matu ko pura massempajang asara tauwe, esso Juma'a pu. Lo yoko PLN, makkedai pegawena PLN. Pura sisepi Juma'a, Pak, natolong me makkamaja. Leppangi massempajang Juma'a jolo. Nangkalinga ceramana Ustaz e, makkeda pahala sedekah yang paling utama adalah iya ko icabui kantongnge nairampu duie, de nairita nappa ipattama ko celengangnge. Masya Allah. Natutu matanna, narampu duina. Napattama ko celengangnge. Labai celengangnge, pura majjuma tauwe, nappani nasappa duina. Mate nakkae. Pakkamaja lampu. Masya Allah. Iya naseng ko rewakka iye micai naseng macangnge. Ih, makkotu kutuli mannenna ki okko bolae, Bunda. Nangga macang itu lakkaitta. Iya, jadi tabe, tabe, Bunda, tapi pisai itu mannenna, nanna okko bolae. Iya, nangga macang itu bapak itu. Naseng iya panna, panna rewakka naseng pudangi wai micai macangnge. Natajengi Pu Imang rekeng celengangnge. Massempajang sunna matteru. Allah. Depa, Allah. Makkedai Pu Imang, melo gaji massapi dui iya tauwe nasi massempajang-sempajang. Pura nabukka celengangnge Pu Imang, sementara nabukka maddeppe iyaro tauwe. Pu Imang, makkedai Pu Imang, oh, melo gaji massapi dui nasedde Pu Imang. Pakkamaja lampu. Oe, Pu Imang, pakkamaja lampuku kasi no ko celengangnge, appanna-panna kasi rewakka pudangngi baineku micai macangnge. Makkedai Pu Imang, alani masiga dui tau ko tu nauno gammaki macangnge. Tabe Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Jadi, mawatang itu. Iya ko 50.000, mappikkiri siki makkeda, wedding ja iyalliang minnya e. 20.000, wedding ja iyalliang pelo e. Iya na 2.000. Cik, cik, cik. Labai celengangnge 2.000, tapi insya Allah iyanatu appalanna 2.000 e pasessekaliki matu okko alam kubur, Pak Ibu. Ya Allah, kapala jeppale. Puang, kapala jeppale appalanna dui 2.000 e, Puang. Palisuka, Puang, nampa ka melo massedekka 100.000. Makkedai Puang Allah Ta'ala, de, namati nako. Makanya tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, bersedekahlah, berinfaklah, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Makkuaniro kapang wala siparang-arang apa ibu, de? Ya? Cedde ladde mi. Nah, turun-turun ni pusat yang kada cedde ladde mi. Apa? Pak Dewan. Ya, ditutup mi. Oh ya, alhamdulillah. Nal de cepat dia kali. Oke. Baik, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya, jadi intinya tabe Pak Ibu, Sebelum malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita, maka mari kita mempersiapkan diri kita menuju kematian itu. Insya Allah, apa kata Allah? "Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang yang mengatakan bahwa Allah adalah Tuhanku, lalu kemudian istiqamah, dia laksanakan perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatanazzalu alaihimul malaikah. Nanti di akhir hidupnya, pada-pada alena almarhumah Hajjah Kartini. Masya Allah. Iya. Saya yakin ini demi Allah, beliau ini meninggal dalam husnul khatimah. Amin ya rabbal. Apa nangka Ustaz, apa tosingan Ustaz? Tapi ada janji Allah. Mereka yang sudah berangkat ke tanah suci pasti pole di Makkah. Tidak mungkin hajja ko de panangka pole Makkah. Ya. Apa kata baginda Rasulullah? Engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Satu masuk surga, yang kedua insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Pole maneng ni Makkah, Bunda? Pole ni. Tapassele, tapassele talo Makkah. Daftar tunggu ki. 40 tahun tu takaja tu. Tapi Bunda, tapi Pak yang belum pernah ke tanah suci, tapassele talo Makkah. De na makkeda Puang Allah Ta'ala haji, Pak. Yang jelas siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Umrah, oke, silakan mendaftar naki baja. Sesekali gammaki, mate gammaki baja sangadi. Lo naki mangumrah, apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah, insya Allah dijamin oleh Allah masuk surga, dan yang kedua matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Pada-padanna alena almarhumah Hajjah Kartini lolo, masya Allah. Tidurnya beliau di alam kuburnya di malam kedua malam ini, insya Allah akan senantiasa dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettunna melo nicabut nyawana Ibunda Hajjah Kartini lolo, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tatanazzalu alaihimul malaika," malaika, engka tu atakku e. Hajjah Kartini lolo, engkani tu malakal maut melo cabut nyawana, noko bicikangi jolo okko acori ataunna malaika. Siap Puang, perintah dilaksanakan. Makkedai malaikae, "Apa kubicikangi Puang?" Kata Allah, "Tiga engkau bisikkan di telinga kanannya hambaku Hajjah Kartini lolo itu." "Apa ya Rabb?" Bisikkan di telinga kanannya, "Aji, la takhafu." Eji, di Kartini, aja natomi tau melo salaiwi waramparatta, aja natomi tau melo salaiwi wija-wijatta. Wala tahzanu, bisikan yang kedua malaikat, aja na namasse nyawata melo salaiwi wija-wijatta, aja na namasse nyawata melo salaiwi appota, aja na namasse nyawata melo salaiwi lakkaita. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Makkedai Puang Allah Ta'ala, bicikangi okko acoli ataunna malaikat. Makkeda, "He Aji, lihatlah nikmat surga yang pernah Allah janjikan kepadamu." Ri wettunna natangnga'ni nikmat pammasena Puang Allah Ta'ala, Ibunda Hajjah Kartini lolo, makkedani Puang Allah Ta'ala, "Malakal maut, eksekusi ni masiga itu atakku Hajjah Kartini itu, supaya dia tidak merasakan sakitnya sakaratul maut itu." Masya Allah. Oh, Ibu. Oh, Besti. Sakit itu mati, Bunda. Sakit. Pedih itu mati. Bahkan apa kata Nabi Musa? Sakitnya kematian itu pada pedihna. Iya, ko ilope itu bembe'e dalam keadaan hidup-hidup, akkasisebbu pitu peddi'na iya tu bembe'e, nappa pada peddi'na mate. Oh, Besti. Oh, Besti. Bahkan apa kata Nabi Ibrahim? Iparede-rede minyae, nappa ipano manu-manue, akkasiratu pi sebbu peddi'na ero manu-manue. Nappa pada peddi'na mate. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi insya Allah, orang yang beriman kepada Allah, innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Orang yang mengatakan bahwa Allah adalah Tuhanku, orang yang menjalankan perintahnya Allah, istiqamah sampai dia meninggal dunia, insya Allah dia tidak akan merasakan sakitnya kematian itu. Nasaba magi, ri wettunna melo icabut nyawana, yappitangngi surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Walekki contohna pakkabarakanna terakhir nih, terakhir nih, terakhir. Walekki pakkabarakanna Pak Ibu di. Kenal Nabi Yusuf? Kenal? Kenal di mana ki? Oh iya, iya. Tahu Nabi Yusuf alaihi salam, ya, dalam kisahnya tadi, minta maaf, Suleha berniat untuk mengajak berzinah Nabi Yusuf. De, makkoro de? Iya. Tapi ditolak oleh Nabi Yusuf. Bahkan lari Nabi Yusuf. Itari wajunna sope-sope pole monri. Karena menolak keinginan Suleha. Akhirnya gara-gara iyaro, naitarungku kasi Yusuf. Iya. Yusuf, kan wasa jekko Yusuf, Yusuf. Kenro Yusuf? Oh iya, iya. Tersebar ri gosip ko istana. Seluruh istri pejabat negara nacurita Suleha, "Ih, apa jero Suleha? Iya toje ura'na naseng, ih, apa je naseng engka urane melo iyewa makkoro, de sisi gaga naseng siri-siri'na na baine pejabat jero, baine raja." Nangkalingai gosippe Suleha. Ako nagosip ka je pale iye bainena pejabatna rajae mate sadakkopo. Jadi tabe ternyata iya tu paggosippe tania makkada makkokko mari nangka Bunda Westi. Iya. Riolo pana riolo paggosip. Tania makkada makkokko mari nangka Westi. Pada zaman Nabi Yusuf alaihissalam, makkada Suleha, "Prajurit, maiko! Loko malliaka apel, siddi apel, siddi piso, iya kaminang matarangnge. Gigi, rekengi siaga jumlana iyaro bainena pejabatna rajae." Siap. Najijini prajurit apel, siddi apel, siddi piso, siddi apel, siddi piso. Yobbini bainena pejabatna rajae. Pada tudang nako, moloiwi itu naseng apelmu sibawa pisoe. Makkadai Suleha, "Engkalinga babaku, ale pisoe. Iyanni apelle." Sementara makkira apel, makkadani Suleha, "Ucu! Ucu!" Nabi Yusuf. "Suko!" Massu'i Nabi Yusuf lalo ko yolona onnangnge bainena pejabatna raja yang sementara makkira-kira apel. De'na napirasaiwi tania napale apel na naira. Limanna napale naira, tapi ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya. De'na naseddingi, bahkan dalam riwayat ada yang mengatakan napotong tanganna. Tappoloni jarinna, de' mopa napirasaiwi secara hukum dunia. Itoddoki lagi jarung, oh, liwa peddi'na. Masya Allah, begitu indahnya wajah Nabi Yusuf alaihissalam diperlihatkan oleh Allah. Makkuaniro pakkabarakenna, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sakit itu kematian, tapi Allah perlihatkan kita kenikmatan surga sehingga kita tidak merasakan bagaimana sakitnya kematian. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkuaniro kapang ale siparengngerangeng nasaba nappa dikangka ibu ewe. Nappa kasi tudang melo nakki paja. Sekkada pole kenro ero ibu ero. Nabela-bela papa bolana. Iya, paddoanganna to natatuju. Iya, insyaallah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, insyaallah, iya ko tau makanja mate, selalu melaksanakan perintahnya Allah meninggal dunia, istiqamah sampai dia meninggal dunia, maka insyaallah, iya, dia tidak akan merasakan sakitnya kematian itu. Kemudian yang terakhir, terakhir sih, terakhir sih. Ya. Terakhir tongan ya, terakhir tongan. Ya. Tabe, ada kematian yang bagus, kata baginda Rasulullah. Kematian yang seperti apa, Ustaz? Kematian na dioloi lasa. Jadi aja tapandang enteng itu lasae, Bunda. Aja tapandang enteng itu lasae. Iyanatu dosae, pappalollo dosa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ih, aja kita pandang entengi, nasaba engka appa malaikat napancaji Puang Allah Ta'ala. Empat malaikat ini ditugaskan oleh Allah. Satu malaikat dipanggil oleh Allah, "Malaikat, engka tu atakku e Hajja Kartini lolo e, malasa itu, loko cabui awatangenna," naseng Puang Allah Ta'ala. Tapi orang yang sakit itu, Pak Ibu, de tu gaga kasi pakkamaleanna, de tu gaga kasi ullena, kekuatannya sudah dicabut oleh malaikatnya Allah. Begitulah orang yang sakit, hamba Allah di dunia. Yang kedua, makkadai Puang Allah Ta'ala, "Malaikat, tugasmu engka tu atakku e malasa e, Hajja Kartini lolo e, loko cabui nafsu makanna," naseng Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe iya pangka to malasa, Pak Ibu. De itu gaga nafsu makanna. De, betul. Iya. Jadi aku engka tau malasa naseng alena na magala manre. Tania tau malasa itu. Tau makalasi itu. Iya. Nasaba iya ku engka tau malasa, ada satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk mencabut nafsu makannya orang yang sedang sakit. Yang ketiga, kata Allah, malaikat, engka tu atakku Hajja Kartini lolo malasai, naseng Puang Allah Ta'ala, noko cabui cahaya ko tappana. Makanya ku engka tau malasa, Pak Ibu, de tu gaga mawia tu tappana tau malasai. Karena memang ada malaikat yang ditugaskan untuk mencabut cahaya keislaman yang ada di wajahnya orang yang sedang sakit. Yang keempat inilah yang menjadikan, insya Allah, almarhumah bunda kita Hajja Kartini Lolo menjadi terbaik di hadapan Allah. Magi, yuk di malaikat, ko Puang Allah Ta'ala, malaikat, engka tu atakku Hajja Kartini Lolo malasa itu. Noko cabui sininna dosa-dosana naseng Puang Allah Ta'ala. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, kata Allah. Dosanya yang kecil maupun yang besar, kata Allah. Cabut manengi. Masya Allah. Makanya orang yang sudah sakit dan kembali sehat, maka dia seperti bayi yang keluar dari rahim ibunya, tidak mempunyai sedikit pun dosa. Kenapa? Sudah dicabut dosanya oleh malaikatnya Allah. Satu malaikat dipanggil oleh Allah, iyaro pura cabu iya watanganna palisui, iyaro pura cabu nafsu makanna palisui, iyaro pura cabu cahaya ko tappana palisui. Siddi malaikat de nayobbi ko Puang Allah Ta'ala. Magolo ko Puang Allah Ta'ala, "Puang, mage de tasuro ka pareso iye, palisu iye dosana iye atatta e." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Cukup ni ri wettunna malasa, nasabbarakangi lasanna." Itulah yang menjadikan dosanya jangan engkau kembalikan, tapi loko ko tangana tasi'e, muampurang itu sininna dosa-dosana naseng Puang Allah Ta'ala. Kalau dia ditakdirkan meninggal dunia, pada-padanna alena almarhumah bunda kita Hajja Kartini Lolo. Sakit, tapi sudah dicabut semua dosa-dosanya oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dia menghadap Allah dengan tidak punya dosa sedikit pun. Alhamdulillah. Jadi aja tapandang enteng itu lasai, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Karena iyanatu lasai, insya Allah mancaji pappalolo dosa ko ri sesena Puang Allah Ta'ala. Terakhir. Makasih. Iya, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, terakhir nih. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengawali doa kita, billahi lokurini nawa madecetta, Pak Ibu, tabihi kepada membaca surah Al-Fatihah. Taniakangngi baca Fatihata lokko ri alena Ibunda Hajja Kartini Lolo. Mudah-mudahan insya Allah ri lawangenna engka yaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangi wi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancaji wi kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Hajja Kartini Lolo. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Eh, Puang, tadampengi kasi dosana almarhumah Hajja Kartini Lolo, ya Allah. Dosana yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Eh, Puang, tamancaji kasi kiburu'na taman-taman surgamu, ya Allah. Iya. Eh, Puang, tapaloangi kasi kiburu'na almarhumah Hajja Kartini Lolo, ya Allah. Tapancaji kasi tinro-tinrona ko kiburu'na. Padai tinro-tinrona botting parue tajang yang setama'na linota, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا. وارحمهما كما ربيانا صغارا. Eh Puang, siare-are tu kasi wija-wija nasalai almarhum Hajja Kartini Lolo, ya Allah. Siare-are tu kasi ana appona nasalai Puang. Liwa tu kasi napojinna anakna. Liwa tu kasi napojinna appona. Tapi liwa pi tapojinna Puang. Lele tu lao ri pammaseta alena almarhumah Hajja Kartini Lolo, ya Allah. Eh, Puang, tabimbing wija-wijanna, tapancaji wija-wijanna, wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. Sekira ini saya sampaikan, insya Allah saya mohon maaf atas segala kekurangan. Saya akhiri dengan ucapan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.